Peong. Nah, sini wes, namanya harus ditinggal kalau. Namru, hei. Yang besar ini. Pasar Sarangan, orang jalan kaki. Terakhirnya kapan sih? 2015 atau 13 apa piro? 14. 14-an. Capek. Udah. Ya. Betul. Belajar bertiga bisa. Banyak kudanya. Banyak kudanya. Sini lo. Speedboat. Jalan kaki. Monggo Mas, pelajaran. Tahu. Kita masukin sini bisa hilang. Kaki. Monumen. Naik perahu. Iki kok hilang, nangis. Naik perahu sih. Ini paket. Ini kok pada itu bukannya paket. Iya. Saya. Perahu. Iya. Untuk kono. Mas apa? Gurih ya. Ini gurih gini. Nih. Naik perahu. Yo. Naik perahu.
Berdiri. Tiga. Oh dulu. Oke. Mas, makasih. Oh, nggih, matur suwun. Nggih. Istirahat dulu.